Yami ratalifusa nyo masie uawa yami fefu ya hobu manunu fandu. Omusu dadagu tola ufalo kaisi yami zui bazi makhande balala halewe basa dede bakandal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatola tabaso darumalilo balangi mangandre ita. Masuno deme amal balangi ma andre saugele fefu mbualau khema. He fa wa dede ni beu khema baba neretede luo ba tumbume. Baya daya omasin da agama ngirenusi darumalime ya he haon ya moni sampai khema faboto ba dede. Padai so aya yaga Yesus Kristus mangandreka ya Tuhan. Ama ina batalifuse nyo masie sito bali angrenwa da makhandre sino mufaane ba buku renungan wasiat tehale morbazura sinune otu a fawlawalu sito bali tuho ya yada suno soaya iter tedagu buku sinune numero 2 suno soaya samati khania ai omu soy tedama banuno wangi bua fondre kisalawa sunozo aya. Sia anang grinusida meroy banga wasilima imane bada ndramu suno de Yehova andre meno bereni wa enia wate fazehi ira. Yami ratalifusen yo masih so sama saniha moroi bambanua si toroi furi sila erai manere bambanua sebuah. Hada ni lania yai mui balaza, mui bakabu, mui mana uidane banungon idan. Samu zama laohe ia manere bambanua sebuah. Bamere ia banomotome mazui ba hotel. Meisa sai dangania basinru ahli de dunia. Me iila kaluan idane moroi bakran sifaleva badova. Omasia yo ke kran dae. Andre me irugi ina temangavulia bampanua ihale kran nomege. Edena ifalemba badova banomonia. Imane te dunia lesai atagedo banau idan. Ibalinga nano ifalemba kran badova masu bambagole bai ozumaga mangele nidan. La boto badedenia. Wave nak kaluan nidane bakran nafakai ia bagumbu nidan. Nala fakai bagumbu nidane baleguna kran nomike. Yamira talifuse nyomasio. Simanagay vaurida zambusana. Letola tabe hadia ia, letola tabagi hadia ia bakhena weda sila hadai kheda. Simanagay teman-temania faumasi. Letai letau masih na weda na le badededa faumasi. Baby saya na so kheda faumasi ha na fabebe ita ke Yesu. Na le fabebe ita ke Yesu. Bahula dela nagu saya fabanraha le mobua. Hula kranomege le kaluan idanu na le fabebe ya bagnungon idanu. Sanu rasura sinono andre yohe bangirangirada baba maigi fefu omboita lo balangi si fasuya ita. Yao babanua soluo bawa defi basitoso nidane fefu zaliwaliwa alite teu soho angisabele urife fofo bahegi razo ono matua si nodela ono alave si bagabaga ba fefu ziso andre bai manesa dora sinuna andre dramu suno lovalang le sitera more lovalang fefu hadia ia ziso bano umbaita lovalang so bare gamatrewa lovalang faurida andre gei bano buala lovalang fefu go ketada soroi lovalang simana gei fabeleda fatua-tuada ba fefu ziso kheda andre bai mamale tasuno ia
Baba nereda de visi bohou si sofenada andre yale mo etufa tasuno so aya banga wale ni faluada banga wale ni babaya dangada tolo ita so aya jatuh mangando ita mando so gel heu ama daro malimes no mangirenusi tolong raga so aya ena baba nerema faurima bagulidano andre bale mo etufa masunon ra ugu manga wale ni babaya dangama hefe hederma hegira irama ena oisi faudu bazomasin ra ugu baina tola to bali solohe fa wa dede baniha bazi fasuin ra aga badai zo aya Yesu Kristo mangandon ra aga iadu da telefuso dio masia irugi da gangironwa da ma bioli fambi mi subscribe like bami fai ma bana wada da nebe ena tola fauma tangirenusi taromali lobalani ya ho ban fandru badefi siboho. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.